Chini o bike rally no chwng tabuk o release khlai rwsinai. Belai no hambai, tini Sabroom district ni, chini Rosiyamukh block under o kaisa YTF bai ringjak bike rally wngkha. O jotono manjakha o jaga o more than 1000 above bike tei gari rok chwng o jaga o nukha. Tei borok assemble wngkha. Aboni bagwi joto je phaimanjak phainai ani sikla tei sikli tei okra chakra je o rally o manjak phainai no jotono no Tipraland ni chibai tei hamjakmani yapharo. Chwng tini tamoni bagwi chwng khlaina nangkha hwnkhe main karon khe chwng phainai 16 tarikho Delhi obhijan thangwi tongo. Abo hwnkhe chwng chini demand, charter of demand tongo duita. Chwng kaisa hwnkhe chini Greater Tipraland, je a movement no chwng dakti dakti Tipraland tubui phaimanani. Tei kaisa hwnkhe chini 125th Amendment Bill je thanai o Guwahati o pass khlaijakmani. A bill no teisa haino hai a jaga o phainai January session o saklaijaknai. Abono twinai chini awaimung panda, chini movement ni bisingtwi chwng abono chwng success khlainani bagwi nai je India government chwngno dakti dakti implement khlai rwthung hinwi nai chwng phainai 16 tarikho chwng movement thanai. Aro chwng 19-20 rogo chwng thang chwngno aro chwng rwna. Da aboni simi ya chwng je tongthoknai rok chwng oro je thangya Delhi o dhorna riya rok oro bo chwng district wise khlainai tabuk duita district o kaisa gathering, amo hai khe chwng joto jaga no chini political district o chwng kaisa kaisa dhorna achuknai, sitting demonstration. Chwng Tripura haste o bo chwng obo sara Tripura o chwng tongwi tongnai, tai Delhi o bo chwng obo sanai under India government under Article 2 and 3 je Greater Tipraland Constitution o je swijak tongmani abono chwngno risitung, chini borok kuchuk kuchuk khasitung hinwi chwng obo borok thana muchungnai, chini logi rwna muchungnai, chini khorangno khwnai tongnai takhuk tei bukhuk songno chwng tini ni bike rally ni bisingtwi chwng kobor kobor hinwi obo jatwi chwng bwskango chini movement o chini participate khlainai. Demand Greater Tipraland. We want Greater Tipraland. Our demand Greater Tipraland. Our demand Greater Tipraland. Greater Tipraland. Greater Tipraland. Our demand Greater Tipraland. Greater Tipraland. Greater Tipraland. Tini chwng Sabroom district YTF bai ringjak kaisa auto bike rally program khai tongo. Oro phai manjak phaikha chini YTF ni Central Committee ni Secretary Sir Romen Debbarma. Tei oro phai manjak phaikha chini block ni President Mukesh Tripura. Tei yango Rosiyamukh block ni district president, member Chiranjit Tripura. Tei oro teibo leaders kwbangma tongo. Chwng o jaga o chwng gathering, chwng kom se kom chwng gathering khlai tongo o jaga o, kom se kom hajar ni above chwng oro chwng bike rally khlaikha chwng joto sikla rok. Tabuk chwng yang tike kwrwi tabuk Ratanpur ni simi chwng chengwi nai chwng Gabarsora o, Gabarsora tike habwi North Sunaisori, Moharanipur, tai Dhananjay Nagar, Moharanipur, tai Shibpur, Shibpur tei par phainai chwng next o jaga o gate khai phainai Ratanpur, Ratanpur o, o jaga o chwng kisa bazar soda. Ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung, Bubagra.